naimbag ken nabendisyonan arabi itayo aming gigiyam ken na Kristo. Ket adda tayo manen kadetoy nga oportunidad tapnon iti kasta ket pagsasangwan tayo iti naiburay-buray a panorsoro kanya tayo idi kalman babaen iti biag ni kabsat tayo ani Bro Dan Mark Benavides. Ket tatangarod makikaadda kayo kanyami gagayem ken kakabsat aging gaiton aglipas. Parabor ken kapya ti adda kanya tayo nga inted ni Apo tayo a Kristo. Ket tatangarod yam amok dagiti kakadwa tapnon iti kasta mas amo tayo pa no siya sino da babaen kadete may isa nga question. Since iti kalman ti topic tayo ket makiuman ken dumngeg ken ni Kristo, ti met question kanya datatta ket kasano wenno anay iti way apan ang sapol da ken ni God or kasano da makiumuman ken ni God ken kasano da nga sapol-sapulen ni God. So ang batan nga rad daytoy ni Kuya Charles Mateo. Kuya? Sige, praise the Lord, brother J Boy. Kasan no, anak at makiuman kasi mabalik na din na utod yata na Iloko eh. Makiuman when no makisarita, you mean? Okay. Or kasan no nak nga receive iti counsel kanya na. So nalawag mo nga iti sa una laeng iti wagas tapno iti kastakit makiuman when no makisarita when ogpa-counsel na kanya na kasi the word ni God laing iti rich in his word to address iti concern ko iti panagbiag ko and so on and so forth. Okay. Ilang, praise the Lord for that. Tatamat denggan tayo mat no kasano mag-isarsarita ni Brad Aldrin ken ni God. Bro? Kanak met kabsat no kasanunok mag-isarsarita ken ni God ket through prayers and siyempre ka DJ quiet time bulat ka. DJ kanak bro, di ba? Okay, Diyos ti madaydayaw. Tatamat ni Ate Jonah. Ana damat iti dalan or ways that naniti kastagat makisarsarita wenno sapol-sapolon ni God. Ate? Sige, good evening kakabsat. So, DJ, word matang ni God and at the same time, DJ, quiet time. Bonus lang dagiti bagbaga dagiti leaders tayo, dagiti mang Bible study kada tayo aya. So DJ, pinaka nga talaga kat personal quiet time with the Lord. So DJ, quiet time. So DJ, matkinik. Okay, praise the Lord. Nagigante nga rad dagitoy gigayom ken kakabsat at no nagkaroon tayo met iti idea no kasano tayo pay nga paadalman met iti love relationship tayo in Christ. Kanyak met ti way or ti panang sapol-sapol ko met in the Lord no COVID han talaga maawa di word kasi number 1 di word. Ti kastak met nawa kanya ket tagsapol ak iti baro nga worship song nga han ko pay nga nangag. Even though old isunan, DJ baro kanyak ti han ko pay nga okay, tatangarod sa kubay tayo nga mapan ni J topiko, J challenges, i-offer tayo pa lang daytoy nga panagsasangot tayo, babaen iti may isa nga kararag nga idauluan ni Ate Jonah. Ate? Sige, garod kakabsat. Sakbay tayo nga rugyanan dating ubraan tayo, agkararag tayo lang. Let's pray. Our gracious and sovereign God, we praise you and we thank you, O God, for it is indeed you are gracious God and truly kayo po yung nagro-rule sa buhay po ng bawat isa. Lord, thank you nga dating agundawan na nadanunan manen, O God, tapnon matipon-tipon kami nga agadal kadagiti nga sasaom. Ket Lord, idawdawat mi, O God, nga sika kadi, O God, iti mang bendisyon detoy, kat sika iti mang bless, isag tunggal may sa, O God, karaman dagiti agdengdengag, O God. Lord, i-commit mi nga rod dati nga aramiden mi ken ka, in Jesus' name we pray. Amen. Sige. Naimbag rabi tayo aming gayem ken kakabsat. Mabalin tayo nga i-share daytoy nga link kadagiti friends tayo, family members ken amin-amin nga amo tayo
tapno ni tikasda ket magipag-join damot kanya tayo nga mang-adal mang-amiris ken mangi-aplikar dagitoy nga sasao iti Dios. Ket iti topic tayo iti kalman consult and listen to Christ or makiuman ken dumngeg ken ni Kristo. So nagpintas dito gigayam ken kakabsat kasi maire-direct nga talaga in Christ kasi ti tao ngamin ti attitude or ti obra iti tao no amunan ket isulatan maikat DJ consultation and listening. So praise the Lord for the life of the speaker kahapon ket nailawlawag kanya tayo no kasano tayo nga makiuman ken dumngeg ken ni Kristo. Ket iti passage tayo iti kalman ket San Mateo chapter 17 verse 5 kunana ditoy agsasao pay laeng ni Pedro idi adda naranyag nga ulep anang linong kadakwada. Adda timag anagapo iti ulep anagkuna daytoy ti anak ko adungdungwek ken pakaragsakak unay. Dungeg kayo keng kuana. Praise the Lord for this kasi ti tao na nakayat iti natagari no dalang guma natagari nga tambutso no natagari nga kasta ita warket mariribukan. So dito mat kanya tayo akas may isang Christian siya sino iti dengdeng tayo ken pagkonkonsultan tayo. Tatta intage point number 1 kinanana ditoy or challenge number 1 ni or Jesus Christ is our true counselor. Ni Hesus Kristo ti pudno mamagbaga. Okay, so ti challenge itoy ti pudno a mamati ken Hesus Kristo ket makiuman ken kuana. Kaano ken kasano a makiumuman ka ken kuana. So di ba ti maysa nga Christian ket wenno ti maysa nga mamatbati ken ni Jesus Christ ket agkon-consult kanya na magisarsarita. So dati data kaano wenno anada iti aldaw ba, anada iti oras, anada iti happenings no kaano tayo nga makiuman ken ni Christ ken kasano how dati ba yan taon nagiti kwarto dati ba jay Macdo no na ba iti kastada na paket detoy answeran ni Bro Aldrin bro. So ayun na nga itimot kasadigan na kagabsa before na ngamin nga na ano met kitkitak no kasano ti panay council ni God kanya. So kas lang nag-imposible ngamin ida duma diti bagbayad to kasano karon nga bagbaga ni God kasano na makisarita ken kuana. Pero syempre babaen met lang iti word ni God di jay na nga bagbagaan no ana ti dapat kong obraen. Maawatan met babaen iti Holy Spirit ken syempre nakafocus ka di jay word ni God. And iti pinaka-way ko tapno magi-communicate na kini God through prayers. Kasi di through prayers nga kasjay hala nga di prayer ko iti ma-build di jay no dikit di pati ti faith ko kini God. So di jay kanya kabsat ni Yesu Kristo isu ti true counselor and pudno nga mangbag or I mean in Tagalog pudno mamagbaga. So ang dingeg na kadi word ni God and DJ through my quiet time and kung ano yung revelation niya sa akin, I should obey. Kasi sumod nga talaga, akas may isang disipulo ni Yesu Kristo, han kumabalin nga i-ignore no ano DJ word na kanyak iti quiet time ko. DJ kanyak, bro J-Boy. Diyos ti madaydayaw. Okay, nagmayat di example ni Bro Aldrin ako na nababaen iti panagkararag. So no tayo pe amo iti agkararag let us consult dagiti Bible study leaders tayo and damagin tayo no kasano iti dalan na anada iti different parts iti panagkararag. Ken kasi paymet nagkarkararag tayon let us deepen pa DJ word life and prayer life tayo. Praise the Lord for that. Tatamat damagan tayo ken ni Kuya Charles nakasanumot iti panakiuman na ken ni Christ. Kuya?
Praise the Lord. Thank you so much, Brother J-Boy. And once again, good evening to everyone. So kasanunak ka di, makimuman ka niya na. No, sublianak na talaga, DJ, passage tayo. Kat kuna ni Father, this is my son whom I love. With him, I am well pleased. So kahit nasa uon, nga babain ka ni Jesu Cristo gayang nga talaga kat ma-please ni Father in heaven. And nalawag mo nga tipod no mamati ken ni Jesu Cristo ket makiuman ken kuana. So agpa-counsel kanya na ken saan lang pa-counsel no diket di domngeg dingamin. So kaano ken kasanunak makiumuman ken kuana. So anytime, anywhere, apart from my quiet time, especially no ada digita immediate ko concern, sublianak nga talaga DJ word ni God, and I talk to him. He talks to me. I talk to him through prayer, and also he talks to me through his word. And adapay iti Espiritu Santo amang counsel metlaeng kanya. So kahit nasa nga kumpleto iti work ni God through his word, through Jesus Christ. I have the Holy Spirit. I have my leader. So awan iti pagkurangan na when it comes to counseling. But indeed, ni Jesu Cristo laeng iti true counselor. Saan nga iti Facebook, saan nga iti YouTube, saan nga iti other internet sites, madikit di tius-usto amang counsel, kanyak nga talaga ket Jesu Cristo. So iso na laeng iti asekgak. Hindi lang kanyak Brother J-Boy. Praise the Lord. So, nagmaya DJ word anytime and anywhere. Haan tayo nga bounded. Iti, lang, may isa lang nga place. Iti, ada dyan mind laeng proper place nga pagyanan. Tatlo makiuman in the Lord. But rather, haan nga limited or bounded. Iti panakisarita. King ko na. Praise the Lord. Tatamat din, iyaban tayo ni Ate Jonah at nun i-share na. No, kasano met nga makiumuman so na in the Lord. Ate? Good evening, kakabsat. So, Shakmat kat DJ. Always nakairam-ramind gaming dati ni God. Kang runaan na itata. Kasi ada nga situation nga no once nga umasidig nakken ko anak kamusta ba DJ heart ko? Kamusta ba DJ relationship ko ken ko na when no agpre-pray nakken ko na. So dati na i-remind nak lang nga talaga no once nga makiuman nak or maki-connect nak ken ni God ket agkaroon nak dapat diti DJ right nga response, right nga heart ken nakadepende gamin dati no te no anat dagiti situation nga mapagdadaanan itata. Sang kumadagiti estudyante or everything, dagiti family members. So narigat ngamin nga talaga umasideg or agdawat iti guidance ken ni God no. Ada dagiti parkot iti heart. Ngam di nga rod in remind kinyak ni God diti nga haanak lang dapat nga umasideg no adda parikot but in every situation kat kang runaan na nga mas painak dapat nga umasideg ken kuana. So stumat imbaga dagiti kakabsat tatay through his words nga talaga DJ Bible study or DJ quiet time iso iti mangpauneg ken tawag nan mangpateb ket DJ relationship ko ken kuana. So napintas talagang mapauneg kinyak diti word na and dati word ni God kinyak tapnon iti kastakat well directed iti inaldaw-aldaw. So DJ lang magkakabsa. Sige, nagmedyo emphasis na nga haan tayo lang nga makiuman in the Lord na dalang iti parikot when no adda iti agdama nga sitwasyon. Rather it is normal. Pero normal nga talaga iti may isa nga Kristiyano iti makisarita in the Lord iti agdawat iti pamagbaga ken kastapay iti maki-communicate kanya na. Kuna na nga rin iti Mark chapter 1 verse 35, very early in the morning while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place
where he prayed. So kanya tayo nga Christian, ma-establish nga talaga kanya tayo DJ prayer life. Okay, sige, intemat EJ, challenge number 2, kinuna na itoy, or kunana ditoy, listen carefully to Christ. Dumngeg anasaya at ken ni Kristo. Anya iti rason na no apay adumngeg ka kadagiti sao ni Kristo. Anya ti epekto na itibiyag mo daytoy. Sige, Kuya Charles, anada iti epekto na ba iti makisarita ken ni Christ? Kuya? Praise the Lord. Thank you so much. Listen carefully to Christ. Dumngeg anasaya at kani Yesu Kristo. Anya kaditi epekto na no sa anak adumdumngeg. So kasla ko ma-AJ klase no sa anak adumdumngeg, dak mauawatan iti topiko mi AJ klase. No jak dengdengen iti parents ko, then agbalinak nga natangken iti uno na nga anak. So ket na saon, I have to listen carefully to Christ. So tirason na no apay adumngega ket tapnom iti kasakit sa anak mayaw awan. Ngamin ta ti word ni God or ti saon ni Yesu Kristo analawag iti Psalm that the word of God is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kahit na saon, nga iti word ni God, iso iti mangiturong iti life ko. Saan nga iti tao, when no, saan nga iti anyaman abanag iti mangiturong iti life ko, no diket di DJ lang word ni God. So kahit na saon, sa anak amayaw awan, kini, or kadgiti saon ni Yesu Kristo. Kaslang nga ron iti may nga sheep with its shepherd. So ti sheep, ma-recognize na DJ voice iti shepherd na. So kahit nasaon, no saon ni Yesu Kristo, I have to listen to it carefully because I have to be like a sheep that has a shepherd, a sheep that is very obedient, that is very sensitive to the voice of the shepherd. So anya ti epekto na, number 1, sa anak mayaw awan. Number 2, i-reveal kanyak ni God no anya dagiti dapat nga obraek because the word of God is ti pagkatawag iti instructions na. So number 3, number 4, number 5. So kahit na saon, iti lang word ni God, maiturong iti pagsayatan, iturong na babayan laeng iti word na can of course iti maamuak iti will na iti biyag ko. DJ laeng mga brother J-Boy. Diyos ti madaydayaw. Praise the Lord. Nagpintas nga maawatan iti tumunggal maysa nga no adda iti word ni God kanya tayo ket haan tayo nga maiyaw awan. So guided and guarded. So sala ko maadda iti to-do list. No adda iti to-do list amo tayo iti obraen. So kasjemet no iti nagyan iti to-do list tayo is makiuman in the Lord. Never tayo nga ayaten iti anyaman nga i-offer iti world. Praise the Lord. Sige, ni Bro Aldrin ana iti or anya da iti epekto na iti panagdingeg in the Lord. Bro? So, Chakmed na di kapsat, listen carefully to Christ. Ano ba ngamin iti rason na no apay dumdum nga kadagiti sa unya si Kristo. So, iti may isang nakitak dito yung kakabsat. No apay dumdum nga ken Yesu Kristo kaputa iti word nga faith mamati na ken kuana ken mamati ako digiti promises na iti biyag ko halang promises to digiti plano na iti panagbiag ko. And mamati na maisuna ket na on the cross kapo iti basol ko. Kaya isuna lang nga talaga iti makapagpadalos manyaman digiti mararamidak mabasol. Ket no magkitak kami iti sarili ket hanggo talaga iwasan digiti basol no awan iti word ni God. So iti nagbalin nga epekto na kanya DJ iti biyag ko about dito kunak dito rason na napay mamati ako for dumdum nga ni Christ is ayan
makita iti panagbiag ko nga isuna ket adda kanyak and idi biag ko DJ sasauna kanyak. Iti word ba nga change of life aan nga DJ taong agar-arami diti paso. So although adala ta dagiti maaramidan pero haan nga kas lagi dati nga permi nga managbasur na. So DJ iti lang naging epekto na DJ pa nagdingig ko nga nalaing ka DJ sasauni guys. DJ kanyak dito. Sige. So, babaen iti word ni God, kan panagdengeg in the Lord, kat agbalin tayo nga reminded in every way. Sige, iyaban tayo maten ni Ate Jonah, tap na ni-share na iti insight na. Ate? Sige, kakabsat. So, dito challenge number 2. Anya ti rason na no apay nga dumngeg ka or dumngeg nak ka dagiti saon ni Kristo. So, kasang share ko idi no adda makalagip kada kayo at din ko. So, DJ John 3:16. So, dati ti makita nga rason na kasi kasapulak nga agdengeg ken kwa na kasi ay ayaten nak dengag imbaga dagiti kakabsat tatayen nga isuna iti mangiturong kenya to hanmot lang iti pagsayaatan but jijing nga rod iturong nak iti hagturong ken ni God. So dati pa may sakat nakitak dito iti tapnon iti kasta ket tawag nan well directed na kadagiti banbanag nga tawag nan require na kinyak dagiti challenges when it comes iti decision kakasya ko kasapulan nga agdengeg na kenkwana tapno iti kasta ket sure nak nga DJ ket pagayatan na nga talaga ken iti gamin once nga hanak agdengeg ti word ni God iti ko ngamin nga maaramid no kadagiti gidi unavoidable sin iso nga kasapulan nga talaga siya mismo ket agkaroon nak deti attentive nga panagdengeg ken ni God kang runaan na iti word na. So anya iti epekto na iti biag ko detoy. So DJ haan nga talagang agkamali hangat awan dagiti tawag nan panagbabawi, di ba? Nagado iti decisions tayo nga at the end ket agbabawi tayo ngem dayjay nga rod encouragement ko iti sagtunggal may sakada tayo at din ko dagiti agbuybuya itatta. So no hantayo kayat nga te adda pagbabawian tayo at the end kasapulan talaga nga tawag nan te agdawat tayo agas tayo ken ni God and at the same time hanlang nga agdawat but surutan nga talaga no dagiti bagbagan ni God kada tayo. Don adda dagiti situations nga narigat nga no isu talaga iti will ni God kasapulan nga obraen tayo kasi nga rod nga imbagak tatay nga iturong na tayo ni Jesus Christ iti pagsayaatan. Kasang imbagat tatay ni Kuya Charles nga kasang iti maysa nga karnero dapat nga agtulnog tayo ka DJ pastol tapnon iti kastahan tayo nga maiyaw-awan. So DJ lang kinya kakabsat. Praise the Lord. Sige, nagmedyo word nga well directed. So babaen iti words ni God, babaen iti love relationship in the Lord, well directed tayo every time. Haan lang nga every Monday, every Tuesday, but every time. So nagpop up lang met nalagip ko lang di karakanayon nga sorsoro iti teachers nga awan iti maysa nga naganak nga tikayat na iti anak na ket ti pagmadyan na. So kasi iti content iti heart iti naganak. Kasi ni God and ni Jesus Christ. The content iti heart that is love para iti tumunggal maysa. That is why awan iti or handa kayat iti nga mapantayo iti pagmadyan. Okay, so intayo mo ni J challenge number 3, kinana ito'y to please God is to obey His command and obeying Christ is an act of loving Him. So babaen iti panagtulnog ket maidaydayaw ni Kristo. Anya ti ara-aramidem tatno saan ka marigatan nga iaplikar iti bilin na. Saan dagitoy obraen tayo as a Christian, nailasagan pe kanya tayo, tapnon itikas tagat, may haan tayong marigatan nga mangiaplikar ka dagito. Ate Jonah, anada dagiti, obraan.
Sige. So, ado siguro makarelate ka dito, aya kasi many times siguro ado mafe-fail iti kakasting nga situation. So, kinakmat personally kat hangkomot ibaga nga amin dagiti ket mayap apply ko at damat digiti times na nga ma-fail na ngem tinukwa mostly nga ubraak nga talaga ket no once nga daiti i-reveal kinyak ligad ket amoy tay pahirap mga pahirapan ngem kasapulan talaga nga tay agad-agaden tapno hangga makapag-work iti enemy nga tay hangkalat ta mapanen wenno hamog ubraan di kastoyan ingkalat ta iti kaykayat mon. So dijay umun-una nga talaga kinyak ket tay ano tay no once nga mabasak dijay ket pakder dagosen tay hanga tay ano tawag na tay nadaduman ket na DJ times na masadot ket maguyod iti flesh. So DJ mat kinyak nga tay ano tawag nan hangko dapat nga un-unaan ti bagi kasjay. So nga detoy daw ado dagiti kasangger imbakta ta ado DJ times na mafe-fenak nga mostly talaga ket word mo't lang ni God tapnon iti kasta ket ma-motivate nak nga ubraan DJ will na. So marigatan nak lang nga talaga no hanak nga willing unang ket adda dagiti banag nga pakatrubolak kasya. Isu nga tapnon kinyak personally tapnon maikkat deti ket kasapulan nga agtrust nak latta ken ni God tapno alisto nak nga agi-apply dijay. So kadagiti viewers itatta no adda dagiti require ni God kada tayo ket agtalet tay nga talaga kenkuana tapno makapag-apply tayo nga agad-agad sa dijay. So, diyan lang kakabsat. Okay, so marigatan tayo nga talaga nga ag-apply no haan tayo willing nga mang-apply. Marigatan tayo nga mangobra no haan tayo nga willing nga mangobra. But in Christ, renewed iti heart and mind iti tumanggal maysa. Praise the Lord. Tatamat ana iti insights mat ni Kuya Charles kadete. Kuya? Praise the Lord for this question. So, kahit nasa uwan, ngayon nga talaga, I have to obey. Kahit surutek or i-applikar ko iti bilin na. Kasi nalawag kami ni Jay libro iti Santiago when James chapter 1 nga han ko dapat nga alilawon iti bagik. Saan laeng umdas when umanay dumngegak laeng. No dikit di babaen iti aramid isu actually iti mangipakita dumngeg na or dimngeg na tama ba? Dumngeg na iti sao ti Apo. Nalawag nga no naawatak kasla ko madya instruction iti teacher ko or professor ko no naawatak surudek. Okay, sa anak amabalin nga agkamali. So kastamot iti word ni God no naawatak no dimngegak then i-apply ko. So DJ iti mangipakita dimngeg na iti sao ti Dios. So no saan ko mat atong palen nalawag iti Book of James nga kaslanak lang may sa atao nga no nagsarming at tapos timalikod ako nalipat ako DJ lang akon. Ngem DJ nga rod no si papasnek nak amangadal iti ken si gaganet get amang nurot iti nananay alinteg isut actually iti mangwaya-waya matlaeng kanya ken no saan ko lipaten iti nangagak then mas lalo kumapay tungpalek iti sao ti Dios. So no dimngegak tungpalek. Okay? So di mat iti may saan nakitak ditoy. So no anya nga digiter aramidek, of course immediately I have to apply at dapat digitay saan nga talaga paiso day ngam repent and go back on track. Saan nga dete no saan nga ni-applyen ag self-pity, no. But rather go back. Okay? Please God in every way. And again, kung nanood sa una nga, this is my son. With him I am well pleased. Listen to him. Actually, no kita dayta iti maysa asao ni God
kanya idi ada digit di times time idi ko nga saan kon kayat surutan iti pagayatan na ngim nalawag kadeta nakisarita kanyak ni God in remind na kanyak deta nga word na nga this is my son, with him I listen to him, with him I am well pleased. So always listen to God and please him, and to please him is to obey him, to obey his commands. Dijala ang Brad Boy. Praise the Lord. So, dumungig tayo ken ni Christ and haan nga iti self or iti feelings or emotions, but rather iti word ni Christ. Sige, tayo mat iti summary, dagiti nagsasaritaan tayo. So, di point number 1, ulitek lang nga basaan, ti pudno a mamati ken Yesu Kristo ket makiuman ken kuana. So, babaen iti daytoy ma-develop iti panagkararag iti maysa nga Kristiyano, iti pamati ken kasta pay met iti pudpudno panakilangin-langin ken kuana. So haan tayon nga mas asideg iti anyaman nga pagayatan iti diablo, but rather iti pagayatan ni Christ kasi directed tayo babaen iti words na. Apay ngamin kasi ni Christ iti model tayo. So na iti nangi model no kasano iti agbiag, no kasano nga talikodan iti wasbasol, ken kasano iti agbiag akas maysa a disipulo na. Jemat number 2, listen carefully to Christ. Anya iti rason na no apay adumngeg ka kadagiti sao ni Kristo. Anya ti epekto na iti biag mo. Daytoy so iti word ni God iti mangiturong kanya tayo. Iti word na iti mangisuro kanya tayo no ana iti tahaken tayo nga dalan. Iti word na iti mang-remind kanya tayo not to love the world but rather to do when not to expand His kingdom. So babaen iti word na never tayo nga maiyaw-awan. So adamat iti part iti tao, we need to be sensitive nga mangdengeg ken mang-awat iti words na haan nga no nabasa lang nga siguro dun ket ison, but rather let us pause in a moment and makisarita iti pudno in the Lord that non maawatan no anada iti ibagbaga na kanya tayo. Okay, so ti epekto na ket agbalin tayo nga reminded every time. So well directed nga rod iti term itatay. So let us always be attentive. Haan lang nga kasta no o dalang iti kaya tayo ket iso lang iti panagbalin tayo nga attentivity word ni God, but rather normal kanya tayo iti agbalin nga attentive. Okay? So Jemat point number 3, to please God is to obey His command, and obeying Christ is an act of loving Him. So bagbaga nito'y kasapulan tayon nga i-break, i-stop, and iti anyaman nga makainaig iti pagayatan ni God. Kasi no haan tayo nga i-break digitoy haan tayo nga i-delete ko mapay no in terms of computer math. No haan tayo nga ikatan nga min digitoy marigatan tayo nga mang surot ken mang obey ken kuana. Okay, so nagpinta si word tayo, marigatan tayo, no haan tayo willing. So let us always be willing to follow Christ, to be corrected, and at the same time to be directed. So let us always trust the Lord, and babaen iti panagtalik tayo iti Diyos, ket agbalin nga nalaka iti panag-iaplikar. So diyan na ibaga no naawatak, so rotek dengget ken i-aplikar ko iti pagayatan na. Okay, so leave babaen iti panang adal iti word ni God, agbiaga akas maysa nga Kristiyano, not culturally based, but rather in line the kadijay model ni Christ. And lastly, let us always listen to Christ, not to our feelings. Praise the Lord for that. Katatangarod awagak ni Brad Aldrin tapno na i-share na kanya tayo iti pagayatan or iti words ni God. Bro? So, ayun. Praise the Lord. Kadigi topic tayo. Matthew 17, verse 5. Kahit ko lang may basa kabsa at sabay ko nga i-ano kanyayo. Kung ano to, while he was still speaking, a bright cloud enveloped them, and a voice from the cloud said, "This is my son, whom I love.
with him I am well pleased. Listen to him. So nagpindasan dati verse or dati sa uligat dito. So eto iti panaka good news iti tumunggal me sa kanya tayo. Iti nga talaga makita no sino ni Yesu Kristo ken no ana iti role na and no ana iti obrahan tayo para kadagiti word na. So nagklaro met katsat diti bagbagan na this is my son whom I love. So sino ba di bagbagan na nga son? It's the Lord Jesus Christ. So God is very well pleased kaditi anak na which is ni Jesus Christ. So akas may isang disipulo ano nga tibraan tayo. Kuna na the command ni God is listen to him. Agdingeg kadijay word ni God. So nagdingeg ti kadi word ni God, anati mostly nga response kadi iti may sa kadumdumeg. Siyempre, aplikar na, no ano dyan ang na. Madite mabalin nga dungeg kadi sa unigad or sao or may sa nga command, tapos madite met obraen. Anati makuna kanya tayo, anati maibaga no kwa, iti tao kanya tayo no. Iti baga tayo kat dumdumeg tayo met. Pero hante mo obraen. Kasi lang, in wordly point of view, we have given or nated kanya tayo the command, kumbaga, kakumagumatang iti kastoy, kuna ni parents tayo. Pero, in the end, dumigay tayo magpeso, pero haan met nga inubra di jay inbaon ni mamang tayo. Kasi lang, iti panagkita, iti sa baling nga tao, disrespect kini parent di jay. Kasi jay mo't kinikad. So, let's not ignore DJ command ni God kanya tayo. Let's listen to the word of God. So, ijay tayo ngamin nga ipakita nga datayo ket agobobey, datayo ket mamati ken Yesu Kristo, datayo ket love tayo ni God. Let's not ignore DJ no nagibagba ni God kanya tayo. Kasi agbalin ngamin nga disrespectful tayo kanya na. Jesus Christ died on the cross to pay for our sin. Ket tapos, kasi dito pang pamayan tayo the word ni God? No, it should not be. Kaya, let's cherish, kumbaga, the word ni God. Kanya tayo. Let's put it in our hearts. Ikabil tayo, DJ puso tayo, and DJ mind tayo. Tapos nitikas the word ni God, matlangkot, agtali na ed, kanya tayo. Haan nga sumurok ditoy, or rumor DJ. So, di sumurok, agdaretso dito puso, and makita nga ni Yesu Kristo ket addan iti biag tayo. So DJ, nagpindasan dito kuna natoy. Naka klaro nga kumbaga na listen to him. So they jarod kaabsat and kahit kung awisan kayo iti may nga simple prayer and babalin tayo kumararag and let's bow down kaabsat. Father God in heaven, maraming salamat o God for this wonderful word. Indeed, Lord, you are well pleased to your Son, Jesus Christ. And akas may nga road nga mamati, may nga nang i-declare nga adaan ni si Kristo, iti biyag. Ket si nga road o God, iti mang bless, iti tumunggal me sa kanya ni. Indeed, Lord, iti biyag mi or identity mi, akas may nga disipulo ket kabaron o God. And ti dapat mo braon mi, haan mi nga i-ignore the word mo. Dadikit ti dumngeg kam nga talaga. Siyempre o God, maubraan dati pa nagdingeg, kadikit ti sasaom, babaen itiing kami pinaki quiet time king ka o God through our daily na quiet time. And yes, O Lord, dinggem digiti kararag ni ket sika o God ti giyan ditoy puso ken panunod mi tapno ni tikasta iti aming obraom ni o God ket para king ka ken ma-please ka nga kanayon o God. That your ti kararag mi babaen tinagan ni Apo Jesus. Amen. Praise the Lord. So, ni Christ lang, ken ni Christ denggen tayo iti pagayatan na. Tatamaten tayo iti announcement gayam ken kakabsat sa dada iti aktibidades maang-angay tapno iti kasta
makapag-fellowship tayo together, maam-amo tayo pa'y dagiti kakadwa tayo nga Bible study, ken maka-invite tayo pa'y itinyo nga tattao for the Lord. So iti lifeline tayo, gagayom ken kakabsat, maang-angay every Wednesday, 6:15 p.m. to 7:15 p.m. Feel free nga mangi-share iti link nga maited kanya tayo, tapno iti kasta ket adu, when umad adu pa'y iti makiam-am mo ken ni Christ. So, adda iti kasta tayo, lifeline tayo, adda met iti lifeline topic review, maang-angay every Thursday to Tuesday. So, nohan kayo nakabuya idi, for example, an kayo nakabuya tatta, agsubli kayo lang ijay page tayo, ket adda amin ijay iti videos, gigiyam ken kakabsat. So, DIPF or Day in Prayer and Fasting, maang-angay met every first Saturday of the month. So, ag-connect kayo lang kadagiti Bible study leaders yon, no yan na iti venue, ken ana iti passage tayo. Freedom in Christ or FIC or Encounter God Retreat or EGR, maangay matisuna to no May 28, 2020, ket agkikita tayo ito virtually and no physically man or face to face, praise the Lord. And damat iti Sunday worship service tayo, mai-broadcast iso na online ka na damat iti face-to-face. So, every 8:30 a.m. to 10 o'clock a.m. Face-to-face and broadcasted online. So, la-live detoy, babaen iti FB page tayo ken YouTube channel. So, nohan kayo pa nakapag-subscribe, feel free to subscribe. Lakas ang kan Ilocos. So, damat iti Pisol class tayo, every Sunday, 1:30 p.m. to 2:30 p.m. Kat mang-angay dagito gigayam ken kakabsat, tapno mapaadalem iti love relationship tayo in the Lord, iti knowledge tayo in the grace ni God, ken kastapay iti panagiyaplikar tayo met iti maad-adal tayo. Okay, so dawaten tayo met ngarod iti pamendisyon iti Dios, babaen iti closing prayer, nga ilid na tayo ni Kuya Charles. Kuya. Let's pray. Father in heaven, we praise you and thank you, God, kada ito inalpas nga lifeline topic review ni pagyamanan ni nga sika iti nangted mutlaing iti nananay apan unsuro iti tumunggal may sa kanyami kastamet kadagiti nakatune in kada ito'y program. Pagyamanan ni nga sika iti mang protect matlang iti tumunggal maysa iti anyaman nga atake iti jablo, anyaman iti sakit o God, ket pagyamanan ni nga we are all in good health and excited nga sumurot matlaeng kani apo mi nga Jesucristo. Ket indeed we are thankful kada ito'y nga platform tapno iti kasta ket we are still connected with one another. Thank you, Father, nga sika iti mag-sustain mo lang iti tumunggal maysa. Nyaman pa'y dagiti pakakupi kuman ito. Iti panagbiag ni kat kastamet, dagiti sabali pa nga obraen mi itatangarabi pagyamanan ni nga sika iti mangiturong kanyami nang nangrum na kadagiti pagsayatan ni ken mangiturong matlaeng nga obraen mi iti will mo iti biag ti tumunggal maysa kanyami. Ngarod sika iti pagkamangan mi, sika iti counselor mi, awanan mi iti sabali, kaya thank you nga in remind na kami that we have to listen to you, listen to Christ carefully, because in Christ you are pleased, oh Father. We thank you and we commit to you all these things. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Okay. So, kikita tayo tumanin no Thursday, gigayam ken kakabsat. Bye-bye. Bye, everyone. Bye! Praise the Lord. Patron.